Sí, ya está hecho. ¿Lo vas a hacer? Es lo que no, lo que no quiero. Porque la verdad las cosas están mal. Lo que yo creo que tenemos que hacer mal. Si se abre el cierre de manera... Sí, sí, sí. Eso no es correcto, no es correcto. Simplemente usted le silicona ahí. Nada más en eso. Yo digo que nada más es de este lado, Ajá. que es la cavidad 1. La cavidad 2.